Mayap a abak pu. Pangadyan tayu pu ing nobena king Indu ning Alang Anggang Saup. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapaglalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para karing anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu't kapatawaran ning Dios. Itamu ngan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud mi ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu mi katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ning mataktak king kasalanan mi. Aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen me ding yatung tilpakan mu. Iyatyat mu gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios, parangalan mi kekang kalinisan, ing Dios sana ikeng pakaluluan, panualu mu ke sa Indu ming malam, saupan mu kami anggaman kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen me ding yatung tilpakan mu. Iyatyat mu Panalangin ning nobena, siklaud tamu pu. Itamu ngan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakan dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup, king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinake ka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan, ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan, pamisan-misan maibugna keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka na kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus, king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabusan ing kalimuan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka kekeng Indu, isaupan mu kami sana magdalang kapasngawan karing masakit ampong maghingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kami manginlag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. Kimit mung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu, at panatig kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale, itangan pu. Indu ning alang anggang saup, pinili na kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya, king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana't pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie na sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinakan mu ke ngan masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karing Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami ban dagul aldo-aldo, ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan, masayang magari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kaydunan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, Santang Birhen kinagli alang bakas kasalanan. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ikeng makasalanan mamasa kami keka, ban mikapnuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Ban parati ming paglulapan ing pakalulu at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampo karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi king mitmung sipagan at kalausan a lub. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan neng atin namang mapiperwisyu karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplalan na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu tairan at pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo ampon ding pari. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Ban adala mi ing belwan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Ban kinanumang atatuklas da't apapaltokayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampo king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Ban kanita mate kaming atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampo karing para ming tau. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Ban ding kapatad ming meangu na bie, agad na lang bidakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, Ipanalangin mi ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang maksakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king anibersaryu ning karelang kasal, di Mr. Ding and Mrs. Len Caparas. Safe travel, Nida Manalad. Special intention, Ditz and Lita David and family, Felipe Fajardo, Maria Lorena Pamintuan, Jose Mendoza, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Bernardo Katikbak, Michael Gintu, at Josefina Macabali. Para king healing nang Norma Kiambao. Para king malalaguang kapaldanan da ri Brother Bat Ahos, Father Ray de la Cruz, Rosel Montemayor, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, Bella Trinidad, Espiridion Kayanan, Estanislao Gintu, Amalia Sumang. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Roberto, Carmelita, Jesus, Eda, Cecilia, Leoncio, Enrique, Rosalina, Teodora, Hermenegildo, Maria Teresa, Crescencio, Bernardino, Lamberto, Alexander, Father Lazaro, at 9 days na pung Mark Joseph, at ding maldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Mayap a abak kekayu ngan pu. Aldo naman ngeni, kaybat na ning uran, at salamat king Apung Ginu, king mialiwang panaun ning bie. Bang kanita bebe tang matampang ganap kaniting banal a pagmasusyan, aminan tala pa sisian ding kasalanan tamu at manyad tawad at pakalulu king Apung Ginu. Ginu, ika ing minaus kang Moises, ban panimunan mu ring Israelita palual Ehipto. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing mibulalag karing taung musmus king e na bilalag ning Ibpa karing mangabiasa at matalinu. Kristo, pakalulu. Ginu, kapamilatan mu, akikilala mi ing Anak at ing Ibpa. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipaintulut mung antabianan na kami ning sala ning kekang katutuan, painturu king kekang kayarian, busal ing yatu mitmu karing sala, salang king keka. Kristiano ing lagyu at ing ebanghelyo kekeng ikakaligaya. Mananu na sanang ing lugud mu, gawa na kami agpang king keyaus mi. Iti adwan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ang Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Misan a aldo, kabang papastulan na lang Moises ding tupa at kambing ning katuangan nang Yetro, ing pari na ning Midian, dela no ring papastulan na lipat ning disyertu at miras ya king Horeb, ing bunduk na ning Dios. At karin pepakit ya ing anghel ning Ginu, antimong milalablab a api a manibatan busal ning tanaman a mababa. Apansingan nang Moises ing matatau ya ing tanaman, dapot e ne man matatampus, makapagmulala iti, ngana king lub na. Bakit e ya matatampus ing tanaman, kabang mitatau ne man? Lumapit ku pa mu at lawen ku. Inyang ikit na ning Ginu king lalapit ya i Moises, inaus ne ibat king milalablab a tanaman, ngana, "Moises, Moises." "Nanu pu?" nganang mekibat Moises. Kanita ngana ning Dios, "E ka lalapit, ilukas mu la ring sandalyas mu, uling ing gabun a tutukluan mu, sagradu ya. Aku ing Dios da ring kekang pipumpunan, ing Dios nang Abraham, Isaac, at Jacob." Tikpan neng Moises ing lupa na, uling tatakut nang lawen ing Dios. Kanita ngana ning Ginu, Wa, dimdam ku ing saingsing da ring kanakung memalen, at ikit ku nung makananu rang alipnan ding tau Ehipto. Mekeni, tuburan da ka king ari na ning Ehipto, ban kanita, ilual me king Ehipto ing balen kung Israel. Nganang mekibat Moises, Ninu pu aku a makiarap king ari ning Ehipto, at lual king Ehipto ing balen a Israel? Ngana keya ning Dios, Patnubayan da ka, at oyni ing tanda king aku mitubud keka. Potang ikua mu na lang alual Ehipto ring Israelita, samban yu ku keting bunduk. Amanu ning Ginu. Mapaglunus ya at malam ing Ginu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau. Purian me ing lagyu nang banal, o kaladua ku. Ing Ginu keka yang purian, sabla keya keka papanabang, e mu sa kakalingwan. Ing sabla kung kasalanan keyang patawaran, at king sabla kung sakit pakayapan na ku. King kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus pagkalub na kaku. Ing Ginu darapat yang kayatulan a matulid, keya lang papanigan ding malulupig. Pepakilala na kang Moises ing keyang kapagnasan, at king barel nang Israel ding dapat nang pagmulalan. Nuan ka, Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pepakilala mu karing taung musmus ding misteryo ning kayarian. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus nganang migsalita, Ibpa, Ginu ning banua't yatu, pasalamatan da ka, uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa at matalino. Wa Ibpa, uling iti sarili mung tula at kaburian. Ing sabla, binye na kanaku ning Ibpa ku, at alang makakilala king Anak nune mu ing Ibpa, at alang makakilala king Ibpa nune mu ing Anak. At detang birian ning Anak makakilala kaya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Mayroon pong isang bata, mga 8, 9 years old, nadatnan ng kanyang daddy na parang hinahamak yung kanilang yaya. Narinig ng daddy, sinasabi ng kanyang anak na Sabi sa yaya, "Yaya," sabi niya, "you're so old and you don't know how to read English words?" Sabi niya ganyan. Hinahamak niya kasi marunong mag-English. "Read this, Yaya, read this." Na, eh, siyempre, wala namang alam si Yaya sa English, no? Kaya parang nung makita ng daddy yung eksena, parang nahiya siya. Parang nasaktan yung tatay. Kasi nakita niya yung ugali ng kanyang anak, parang ang yabang-yabang. Komo marunong magbasa ng English, hinahamak yung kanilang yaya. Na, kaya ang ginawa ng tatay, meron siyang kinuhang libro sa kwarto. At tapos sa kanyang anak, "Anak, kindly read this," sabi niya. Mga Chinese words, Chinese characters. "Daddy," sabi, "I can't read those characters." Sabi niya. Kaya sabi ng kanyang daddy, "Kaya wag mong hamakin si Yaya, anak," sabi niya. "Hindi naman lahat ng bagay ay alam natin, no? O ikaw, di mo alam, hindi ka marunong magbasa ng Chinese words. Na hindi komo marunong ka mag-English, marunong ka magbasa ng English, marunong ka magsalita ng English, eh, marunong na marunong ka na, anak. Katiting pa rin ang alam mo, marami ka pa ring di alam." Si Yaya nga, ayan, ang dunong-dunong maglinis ng bahay. Ikaw ba marunong maglinis ng bahay? Ang dunong-dunong magluto. Ikaw ba marunong magluto? Ayan. Ang galing niyang mamlantsa. Ikaw ba marunong magplantsa? Ayan. Kaya wag kang magmayabang, anak. Kaya binigyan ng daddy yung anak niya ng lesson on how to become humble. Kasi hindi komo meron tayong konting alam, tayo nang pinakamarunong sa mundo. Ano? Kasi baka marami pa tayong di alam sa buhay. At yung mga hinahamak natin, baka mas marunong sila sa buhay just because God revealed so many things to them. No? Kaya ito po yung sinasaad ng ating ebanghelyo ngayon, no? Itong pinasasalamatan ng Panginoon na, "I thank you, Father, for revealing these things not to the learned, but to the childlike." No? Ang binabanatan po ng Panginoon dito yung mga scribes and Pharisees na komo marami silang alam sa banal na kasulatan, and yet hindi nila nabasa ang pagdating ng Diyos sa katauhan ng Panginoong Jesucristo. Na sila ang expert sa scriptures, pero hindi nila nakita ang katotohanan na mismong pinapangaral ng Panginoong Jesucristo. No? Kaya sa atin din po, yan, no? Salamat na lang sa Panginoon kung mayroon siyang pinapaalam sa atin. Ang anumang munting kaalaman natin ay hindi naman talaga galing sa atin, kundi galing pa rin sa Kanya. Kung pinagkatiwalaan tayong ipaalam ang anumang bagay sa atin, maraming salamat at kinasangkapan tayo. Pero wala tayong karapatan, o siguro, hindi, wala tayong karapatan magmayabang. Kasi lahat ng yan, kaya nandyan sa atin, dahil sa Diyos. No? Isa pong inventor, hindi ko lang alam kung sino. Ay, yung nag-invento yata ng Morse code. Yung parang nag-invento ng Morse code. Nung tinanong siya tungkol dito sa kanyang mga invention, no? At meron pa siyang ibang mga invention. Ang sabi lang niya, eh, "Hindi niya naman ako kailangan purihin, no? Nagpapasalamat lang ako sa Diyos, pinaalam sa akin yan para ibahagi sa mga tao." Hindi galing sa akin yan, sa Diyos pa rin galing, para lang ang tao ay matulungan niya sa pamamagitan nitong aking invention. Kaya dapat Diyos pa rin ang ating pasalamatan. Amen. Na. Ngayon po'y ating idulog sa pinakamang kahilingan, tayong lahat na kinagagalak ng Diyos na ipaalam ang mga bagay-bagay sa atin, lalo na sa mga may mababa at mga simpleng tao. Sabian natin sa bawat panalangin, Ginu, dinan mu keng kababan, ban abalu mi ing kekang kaburian. Para king Santa Iglesia Katolika, mikakasimplian ne sa at kababan, a kalupa na ning karing anak, ban akilala ne't apakilala ing Dios king mabilug a yatu, ipanalangin ta king Ginu. Para karing pamuntuk ding bansa, e ro sa tatakpan a panimanman king Dios ning karelang pibandian at upaya, balang makapagplanu at makapagdesisyun masalese para king ikasaplala ring karelang memalen, ipanalangin ta king Ginu. Para karing kekatang kayanakan, manatili sa karela ing kababan, ban keta akilala re ing Dios, at abalu ra king pangapawi ning kabiasnan at talinu, alang apanaligan nune mu ing pakalulu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Para kekatang ngang makatipun keti, akilala ta sana king ing bukud mung tune degulan, ya itang binie na kekatamung Kristo, ing sobranatural a bie ning Dios, kapamilatan ning binyag at ding aliwang sakramentu. Ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O lubus mayupayang Dios, pasulungan mu sa at papanatilian ing kekeng kababan. Balu ming iti malagwang mabating, nya saupan mu ke sanang magkapilit parating mimingat king dalan a kapamilatan na akilala ra ka. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu, tanggapan mu ing mimie keng anak mu, menibat king bunga na, ing kekaming pipawasnan, anting pasalamat mi king lugud at kayapan mu, tanggapan mu, O Ginu. E sapat ining yampang mi, kumpara king sablang bage binie mu kekami, mitmung kababan daraun mi keka, pagdamutan mu, O Ginu. Ginu, tanggapan mu ing mimie keng anak mu, menibat king bunga na, ing kekaming pipawasnan, anting pasalamat mi king lugud at kayapan mu, tanggapan mu, O Ginu. Tanggapan mu, O Ginu. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain ning kekang banal a Iglesia, mananu sanang iting Eukaristia, saupan na keng sumulung king kasalpantayanan at kabanalan, Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Lelangan ming meto yatu a kekang babaya at parangalan, kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud, at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kayabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mete ya, i Kristo mete ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagmababa ing pagamuan mu ing ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, lalu na ing talasuyu ming i Padre Jeffrey, kambe da ri Roberto, Cecilia, Eda, at Luz, kambe nang Carmelita, at ding ala pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni manalangin tamu ing kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. E pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngeni ing kapayapan, kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ya ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Dapot sakis me ing amanu mu, kumayap na ku. Salamat pu, Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king pamakirake mi king misteryo niting Eukaristia, ipaintulut mung ing magligtas mung lugud sumulung karing pusu mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka rin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ume tana ngan, luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat. Mayap a oras, magandang araw. Marami pong salamat.